merkimiklum þætti motorsport. Umsjónarmaður Birgir Þór Bragason. Komið sæl, Birgir Þór heit ég og þið eru að horfa á þáttinn Toyota Motorsport hér á Stöð 2. Aðalefni þáttarins í kvöld Íslandsmótið í torfæraakstri en fyrsta umferðin fór fram á Akureyri á laugardaginn var. Þetta var Greifatorfæran að vanda og það var hart barist í báðum flokkum. Keppni fór fram í nýlegu malanámi neðarlega í Glerárdalnum og voru margar skemmtilega þrautir. Við leggjum höfuðáherslu á sérútbúnaflokkin í kvöld en í götubílaflokki sem við gerum skil í næsta þætti sigraði lenti í öðru sæti Árni Pálsson eftir mikil átök við náttúruöflin og þrátt fyrir þessa byltu hér þá tókst honum að halda áfram og hann hafnaði í öðru sæti en sigurvegari varð Íslandsmeistarinn frá í fyrra Gunnar Pálmi Pétursson sem ekur Ford en naumt var það, meir það seinna. Í sérútbúnaflokknum voru skráðir 17 keppendur til leiks, tveir mættu ekki til leiks en við skulum aðeins renna yfir keppendalistan og rásnúmerin sem þeir hafa á þessu ári eru í samræmi við úrslit Íslandsmótsins í fyrra. Haraldur Pétursson ber rásnúmer 1 en það þýðir ekki endilega það að þetta verði rásnúmerin í öllum keppnum sumarsins, heldur verði dregið rásröð. En númerin verða þau sama, Gísli Gunnar Jónsson með númer 2 og Einar Gunnlaugsson með númer 3 en hann á nýsmíðuðum Nordec-dreka, mjög öflugum og skemmtilegum bíl. En hvað betra við þennan bíl en þann gamla? Já, hann á að þola hnjaski miklu betur og þyngdarpunkturinn sem sagt inn í miðjum bíl núna sko, hann nokkuð jafn þungur aftan og fram. Fyrst og fremst styrkleiki í öllu sem heldur hjólabúnaði og drifrás. Já, og í veltibúri og allir í kringum vél og annað sko. Ertu öruggari inn í þessum bíl heldur en þeim gamla? Já, mér finnst það. Þannig að við megum eiga von á því að þú sýnir meiri hörku þegar á þarf að halda? Já, þessi smíðaður til að þola það bara. Með rásnúmer 4 Sigurður Axelsson á AEG-bílnum. Hann átti í mesta basli í þessari keppni, var í stöðugum vandræðum með gírkassa en var þó í toppbaráttunni alveg fram í síðustu þraut. Með rásnúmer 5 Gunnar Egilsson á Kúl. Og með rásnúmer 6 í 7. sæti í Íslandsmótinu í fyrra Ásgeir Jamli Alnarsson á Nesquik skutlunni. Og þá það Viðar G. Sigþórsson á Þvottagrindinni Ice-Cat bílnum, hann kerfisfræðingur og kemur frá Akureyri. Með rásnúmer 8 síðan Ingi Már Björnsson á Mörnum. Hann kemur úr Vík í Mýrdal. Og þá það Galdragullur með rásnúmer 11, það Ragnar Skúlason sem varð Íslandsmeistari í götubílaflokki fyrir nokkrum árum síðan en mætir nú af miklum krafti í sérútbúnaflokkin. Og þá það aldursforsetinn að þessu sinni, skáldið Páll Þormar, loðnustjóri frá Raufarhöfn. Og með rásnúmer 15 Miss Piggy, Jóna Gesson, viðskiptajóður Akureyri sem ætíð leitast eftir því að hirða tilþrifaverðlaunin í hverri keppni.
og þá er það flugan sem Pétur S. Pétursson úr Garðabænum ekur. Og lukkutröllið orðið tröllvaxið og það er Sigurður Þ. Jónsson sem ekur þessum bíl sem fyrr, búinn að færa sig úr sérútbúna göttubílaflokknum í sérútbúnaflokkin og þá er það Þorsteinn Einarsson á Músó kominn tilbaka í sérútbúnaflokkin aftur eftir 2 ára fjarveru á nýsmíðuðum bíl. Ógáður Willi Sjeppa sem að gekk undir nafninu Inga, en hvað er öðruvísi? Hann er náttúrulega byggður upp úr hugmyndir af henni. En hann er með gjörólíkar hreyfingar og ég er mikið sáttari við þennan. Mér líður líka mikið betur hjá honum. Lagði svolítið mikið upp úr öryggisatriðum. Þannig að þú ert öruggur þegar þú ert komin undir stýri á þessum bíl? Líður mjög vel. Hef ekki áhyggjur af bílnum og ég rúli. Nei, þannig að það verður tekið á þegar á þarf að halda. Það ætla ég vona. Ég voni fyrir ekki að senda bílstjórinn endurhæfingu. Og þá er það Helgi Sjött á Frissafíska. Hann var alveg á síðustu stundu að gera klárt fyrir þessa keppni. Og það má nefna það að hann var aðeins tilbúinn 5 mínútum fyrir 1 rétt áður en að keppnin hófst. Við erum bara seinir í því. Við erum bara rétt að klára hann í gærkvöldi og pröfuðu hann pínulítið. Og það kom í ljós að skiptingin var eitthvað sérstök, svo fekk ég aðri morgun, eða skipta núna. En þá skulum við snúa okkur að keppninni sjálfri. Hér er Íslandsmeistarinn frá í fyrra, Haraldur Pétursson, svona rétt að sýna okkur smá tilþrif. Hann ekur Músó-bíl og er búinn að gera góða hluti við fjöðrunn á þessum bíl. Hann fékk hollendinga sem að hafa í mörg ár smíðað fjöðrunarkerfi undir kappakstursbíla til þess að hanna fjöðrun undir þennan bíl og það á eftir að gefa góða raun í sumar. Haraldur fékk 255 stig í fyrstu þraut. Það var að Gísli Gunnar Jónsson. Gísli er eitthvað ragur hér og fer ekki alla leiðina upp. Það er aðeins 200 stig. En nú er búið að breyta reglum í torfærunni. Í raun þá á keppandi ekki að fá refsingu fyrir dekkin í endahliðinu nema afturdekkin fari upp á. Hins vegar eru túlkunaratriði í gangi og menn ekki alveg sammála þegar hvernig á að túlka þessa reglu og að þessu sinni var mannu refsað fyrir það að snerta dekkin með framhjólunum. Einar Gunnlaugsson, hann fær hér 270 stig, 300 fyrir lengdina og 30 stig í mínus og við skulum aðeins skreppa með honum í smá salibunu. Hann bara að loka hjálminum fyrir grjótkastið. Já, þetta lofar góðu þessi bíl. Þá er það Sigurður Axelsson á AEG-bílnum. Öll yfirbyggingin á þessum bíl er úr plasti og létt. Það skiptir miklu máli að hafa bílana létta. Og hér fer Sigurður alla leiðina upp en fær 25 stig refsingu fyrir dekk í endahliði. 275 alls, eða samtals réttara sagt, þá er það Gunnar Egilsson. Hann flaug illa í keppni fyrir nokkur árum á Akranesi og hefur ætíð verið ragur síðan við svona brött börð og lagði ekki alveg í þetta, fekk 200 stig. Þá er það Ásgeir Jamil Allansson á Neskvíksgötlunni. Kominn með ausudekka framann, mun öflugri dekk heldur en hann hefur ekið á áður, fær 255 stig og þá er það Viðar G. Sigþórsson. Nú það voru flestir keppendur í þessari keppni á ausudekkjum að framann en svo kallum skófludekkjum að aftan sem hafa örlítið minna grip. Menn hafa tekið þetta eftir Haraldi Pétursinni og Gísla Gunnar Jónssonu sem hafa ekið lengi svona. Hér er Ingi Már Björnsson á mörnum, hann fer alla leiðina upp, glæsilega gert hjá honum en fær 30 refsistig, 270 samtals og þá er það Ragnar Skúlason og hann galdrast hér upp á galdragöl 300 stig. Og þá er það Sigurður Þ. Jónsson. Páll Þormar mætti ekki þessa þraut sökum þess að það var biluð hjá honum rafkerfi. Sigurður fekk 300 stig og Þorsteinn Einarsson fær 290 stig. Og þá er það Helgi Sjött. Og strax hér í fyrstu þraut þá bilaði hjá honum skipting og hér er hann búinn að drepa á og bíllinn fastur í gír og hann fer því hér eina veltu. En engar skemmdir eru á bílnum enda bæði þessi bíll og bíllinn hans Einar smíðaðir til þess að þola svona átök. Þess maður geta að Helgi hjálpaði Einari Gunnlaugsinni mikið við smíði á hans bíl en settist síðan inn í skúr heima hjá sér og smíðaði þennan bíl. Og þá er það Jóna Gesson. Gerir hér heiðarlega tilraun að þeim bikar sem veittur er fyrir mestu tilþrifin í hverju keppni en hér er svo staðan eftir fyrstu þraut Sigurður Jónsson með efstur með 300 stig.
þá Þorsteinn Einarsson með 290, Viðar G. Sigþórsson 280, Sigurður Axelsson 275 og Einar Gunnlaugsson í 5. sæti með 270 stig. Tveir fyrstu keppendur úr fyrstu þraut fara nú aftur fyrir í þraut nr. 2, þannig að það er ekki alltaf sömu menn sem að fara fyrstir í hverja þraut. Hér er það Einar sem fer fyrstur. Hún byrjar eins en síðan fara þær hér fram af dálítið bröttu barði og eiga það á hættu að missa afturendan til hliðar. Einar kemst hérna upp úr þessari holu. Þá er lokahnykkurinn eftir. Þetta er bratt, 290 stig fær hann, aðeins 10 stig í refsingu. Það er ekkert hægt að sjá hvernig þetta lítur út þarna hinum megin. Og svo er bara lóðrétt niður. Og síðan þarf að passa sig hér, þetta er laust og hætt á að menn festi sig og þá fást nú ekki mörg stig út úr þessari þraut. Og svo þarf stefnan að vera rétt þegar lagt er í mesta brattan. Einar fær 290 stig, þá er það Sigurður Axelsson. Og skyndilega það brotnar hjá hann drifskatta framann, þannig hann er aðeins með drif á afturhjólum og þar eru gripminni dekk. En hann fær þó 220 stig, vel gert hjá honum, en síðan brotnaði hjá honum gírkassin eða gírkassahúsið. Þannig hann mátti setjast í viðgerðarsvæðið og taka honum stóra sínum, Gunnar Egilsson. Svo lítið hikandi hérna, 200 stig fekk hann, komið með 400 stig samtals. En sjáðu hér, Ásgeir Jamil Allansson missi bílinn út að aftan og hann verður því skakkur, bakkar hér meira en bíllengt. Þarna hefði átt að flagga hann út og síðan bakkar hann aftur hér meira en bíllengt. Og þar hefði aftur átt að flagga hann út en honum er leyft að halda áfram. Og fær 230 stig fyrir hæðina en 150 refsistig og fær því hans 80 stig út úr þessari braut, 335 alls. Viðar G. Sigþórsson. Og það gerist það sama í honum, hann missir afturendan aðeins til hægri og því verður stefna vitlaus en hann ræðst til allugu hér. Vantaði örlítið á að hann færi alla leið 240 stig fyrir lengdina og 100 í mínus, 140 stig. Þá er það Ingi Björn. Ekki Ingi Björn heldur Ingi Már Björnsson. Og hann stoppar hér á kviðnum, fær 90 stig fyrir lengdina en 80 refsistig fyrir að bakka og snerta dekk og fær því aðeins 10 stig út úr þrautinni, Ragnar Skúlason. Það fer ekki mikið fyrir þessum bíl. Það er ekki mikið læti á honum og hér er hann á leiðinni niður öfuga leið eins og hann ætlaði að fara að velta en grípur til þess ráðs að setja í bakkir. Þetta var stórglæsilega gert hjá honum. Sjáðu þetta. Eldsnöggu drengurinn hérna kom honum í bakkir og bjarga sér frá veltu og fekk mikið klapp frá áhorfendum. En Ragnar Skúlason fekk hér 210 stig. Það var að Páll Þormar, mætti ekki fyrstu þraut sögum bilunar í rafkerfi. Hann gerir sér lítið fyrir hér upp á brúnina og alla leið. Hér héldu nú flestir að hann færi aftur fyrir sig og ég vil taka fram að nafnið Páll Þormar stendur ekki fyrir ámaður að þora eða þorumaður. Það var að Pétur Pétursson á flugunni. Nei, hér vantar hraðan. Og Sigurður Þórn Jónsson. Lukkutröllið sem var í fyrra orðið tröllvaxið núna. Kominn hér hálfur út úr braut. En klórar sig alla leið upp og fær 300 fyrir hæðina en er refsað með 170 stigum fyrir það að fara gróflega yfir dekk og bakka og fær því ekki um 130 stig út úr þrautinni. Og þá er það Þorsteinn Einarsson, fekk 290 stig út úr fyrstu þraut. Nei, Þorsteinn, hér vantar hraðan. Og hann, Þorsteinn, fær 210 stig. Þá er það Haraldur Pétursson, fekk 255 úr fyrstu. Og nú er að fá stefnuna að beina. Nei, hér var nú kannski heldur mikið frákast, dempararnir kannski aðeins og stífir og hann fær aðeins 210 stig, Gísli G. Jónsson. Minnur þess að hann fór ekki upp í fyrstu þraut, rétt eins og keppinautar hans. Fekk aðeins 200 stig út úr þrautinni. Nei, hættir hér við og fær ekki nema 210 stig, komið 410 samtals. Og staðan í keppninni er þá þannig að Einar Gunnlaugsson er komur úr 5. upp í 1. Þorsteinn Einarsson er áfram í öðru sæti. Sigurður Axelsson í 3. Ragnar Skúlason í 4. og Haraldur Pétursson er kominn í 5. sæti.
Þriðja þraut, hún byrjar á sama stað en hér er smá hliðarhalli og síðan er bratt upp og þetta er spurningin um að hafa hraðan þegar að komið er í þennan stað brautarinnar. Þannig að bíllinn hafi stefnuna skáhalt upp brekkuna. Síðan verður fjörunarkerfið að sjá afganginn. En Gunnar Egilsson fékk 220 stig. Ásgeir Jamil, já, alla leið upp. Stórglæsilegt, fékk hans 25 refsistig og fær 275 stig hér út úr þessari þraut. Hann át þetta barð sem að bílarnir fara á í miðjubarðinu á hraðanum. Fjörunarkerfið nær að vinna. En hér er það Viðar Sigþórsson, 210 stig. Ingi Már Björnsson. Smá hygg, 200 stig. Ragnar Skúlason. Já, hér það er eins og að bílarnir reisi sig of mikið ef að hraðin er of lítill. Og því er rétt bara að standa, en stefnan verður hins vegar að vera rétt ef menn ætla alla leiðinu upp. Og þessi stefna var ekki rétt. Hér fór Páll Þormar niður á nefið og braut millikassa. Það er sérstakur gírkassi sem að deilir aflinu á milli fram- og afturhjóla og hann hafði ekki varastykki og varð að hætta hér keppni. Pétur Pétursson. Já, laglegt en vantaði kannski örlítið afl hérna. 230 stig fyrir hæðina en 40 stig mínus 190 alls og Sigurður Þórn Jónsson. Hér kemur hann illa niður og skemmdi framhjólabúnaðinn verulega þannig að hann þurfti inn í viðgerðarhléið og þá er það Þorsteinn. Þessi brekka er greinilega erfið og Þorsteinn missir hér vald á bílnum en sjáið, þessi bíll er sterkur og það brotnaði aðeins hér einn dempari og Þorsteinn fékk 210 stig fyrir þrautina. Og Haraldur Pétursson. Eitthvað hikandi hér, mislas hegðun bílsins þegar hann kom í barðið, hélt hann vera að slá saman og fá frákasta á framendan en svo er ekki. Þannig að hann hætti við, fékk hans 210 stig, 230 stig ætlaði ég að segja og Gísli hann kemst alla leiðina upp en hefur þó ekki stefnuna í gegnum hliði sem að gefur honum 250 stig og síðan 300 stigin alveg inn á. Reynir hér samt en er fyrir utan og fær 240 stig en mikið lófaklapp. Einar Gunnlaugsson veit núna að þetta er fært. En fær 230 stig. Er samt sem áður í vorustunni með 790 stig. Sigurður Axelsson í öðru sæti, Ragnar Skúlason í þriðja, Þorsteinn Einarsson kominn niður í fjórða og Haraldur Pétursson situr enn í 5. sæti. Bara þraut númer 4. Byrjaði á sama stað en og hinar þrjár sem við erum búin að sjá en er örlítið brattar hérna í endan og það er Ragnar Skúlason sem fer hér upp og kemur öfugu niður. En einn af toppökumennunum verður að fara inn í viðgerðarhléið, viðgerðarsvæðið og standa í stórræðum til þess að geta haldið áfram keppni. Ragnar Skúlason fékk hér 230 stig, 240 stig og kom með 950 alls. Og Þorsteinn, hann er eitthvað hikandi eftir þessa veltu áðan og Þorsteinn fékk aðeins 160 stig hér. Þá er það Haraldur Pétursson. Er að læra á bílinn og verður örugglega skæður í sumar. Fær hér aðeins 210 stig. Gísli drepur á en er heppinn, kemur honum í ganga áður en að bílinn stöðvast. Það fórst þar með sleppur hann refsilaust og fer allalega upp og fær 300 stig, kominn 950. Kominn í S-sitt. Barist Íslandsmeistaratitilinn nú í 3 ár, 4 ár. Einar Gunnlaugsson. Já. Þetta er mikið verkværi, Nordec-drekinn. Hann fær einnig 300 stig og kom með 1090 stig. Sigurður Axelsson. Nei, ekki var þetta nú mikið. Hann fær 170 stig hérna. Það var það Gunnar Egilsson, enn eitt barðið sem að hann ætlar að reyna að klífa, en nei, þetta gengur ekki. 230 stig. Kom með 850 stig. Það vantar talsvert upp á að hann sé nálægt 1. sætinu. Ásgeir Jamil. Óheppinn hérna. Ásgeir fær þó 230 stig. Pétur Pétursson.
Já, laglegt. 215 stig, komið 465, Einar Gunnlaugsson enn í efsta sæti með 1090, Ragnar Skúlason í öðru, Gísli Gunnar Jónsson kominn upp í þriðja og Haraldur upp í fjórða, en Sigurður Axelsson dottinn niður í 5. sætið. En nú koma tímabraut, og sjá hvað ég gerir þar. Ég reyni ekki að gera eitthvað betur. Sagði Gunnar Egilsson, enda er það hans svið að aka tímabrautir á góðum tíma. Þessi tímabraut var nokkur röð og stutt og Gunnar Egilsson gerði sér lítið fyrir og náði langt besta tímanum. Fór brautina á 33 sekúndum, á meðan að næst besti tíminn var 37 sekúndur, já, og hann fékk því 300 stig fyrir besta tíman en snerti hins vegar 3 dekk og tapaði þar 30 stigum, 270 stig fékk hann. Næstbesta tímanum náði þessi maður á bílnum, já, nánast yfirbyggingar lausum. Þetta var að sjálfsögðu Ragnar Skúlason og Sigurður Axelsson náði 3. besta tímanum, komið með skiptinguna í lag. Það er gríðarlegt afl í þessum bílum og það var mikið ryk á Greifatorfærunni. En við skulum fara brautina með Einar Gunnlaugssoni. En tími Einars Gunnlaugssonar var 38 sekúndur, rétt rúmlega. Já, það er búið að menn eru búin að ná tökum á því að láta þessa bíla vera góða í hraðakstri sem og að fara torfærurnar. Fjöðrunni þarf bæði að vera stíf og mjúk eftir því við hvað er verið að etja kappið. Hérna Einar Gunnlaugsson er enn efstur með 1290 stig, Ragnar Skúlason í öðru og sjáðu, Gunnar Egilsson er komin upp í 5. sætið, komin á blað hjá okkur hérna. Þegar við förum í 7. þraut, það eru 8 þrautir í keppnum sumarsins og hér er það fyrstur Þorsteinn Einarsson á Músó. Kemur hann eitthvað aðeins skakkur hérna upp úr þessu, það er að fara talsvert til hægri. Mislandsbrautina hérna og er of langt til vinstri hér. Þetta verður erfitt fyrir hann að taka þessa vinstri beygju hérna og hann veltur. Og það var eins og við mannin mælt, bensín flóði út um allt og það kviknaði í, en aðeins 4 sekúndum eftir að eldurinn kviknaði voru slökkviliðsmenn mættir á staðinn og 6 sekúndum eftir að eldurinn kviknaði var Þorsteinn kominn út, hékk þó fastur í ólum sem að halda höndunum, en slapp að mestu leyti óskaddaður úr þessu. Þetta var alveg rosalegt að horfa á þetta, Þorsteinn. Já, mér fannst það. Hvað hugsa maður á svona stundu? Bara að koma þessu út úr bílum í kvelli. Það tafði maður þess að handleggjólarnar voru festar í öryggisbeltin. Er til betri lausn á því? Já, þeir eru hættir að gera það. Þeir tekja það bara saman til að halda höndunum saman. Ég vissi bara ekki að því. Það ég kannski slappið við að brenna mig. Já, það er nú kannski hægt að segja að hjálmurinn og gallinn hafi bjargað miklu. Það er ekki spurning. Og þetta er spurning að nota þá vettlinga líka. Það var alltaf. Og er kannski spurning það hvert menn eiga að vera með hettu innan undir hjálminum? Já, og ef svona hluti gerast að þú ert lengi að koma þér úr bílnum, hann er jafnvel á hvolfi, þá er það bara, já, spurning. Það er bara mjög trúlegt að vera með hettu. Og menn láta þetta örugglega sér að kenningu verða vegna þess að það er ekki bara bensínið. Það er reyndar lítið bensín um borð í þessum bílum, aðeins 5 til 10 lítrar, en það er fullt af sjálfskiptuvökva og fullt af olíu á mótorunum sem að er heit og hún brennur við hærra hitastig heldur en bensínið. Þannig að menn fara væntanlega að taka mið af því. Haraldur Pétursson fékk hér 260 stig. Þetta er þriðja síðasta þraut og Gísli fær 300 stig, vel gert. Þetta er svolítið snúin þraut, svona til að byrja með allavega. Einar Gunnlaugsson, rétt kitlar í dekkið hérna og þar eru farin 20 stig. Þorsteinn var of langt til vinstri og ofalega í fyrsta hliðinu, en Einar fær hér 280 stig, þá er það Sigurður Axelsson. Búinn að skipta einu sinni gírkassa í þessari keppni. Vel gert hjá Sigurði, hann fær 300 stig.
komið 1435 á móti 1570 stigum hjá Einari Gunnlaugssyni og Gunnar Egilsson í S-inu sínu eftir tímabrautina og Gunnar fékk hér 280 stig og Ragnar Skúlason hann er komið með alla yfirbygginguna á sinn stað og sér lítið á henni þrátt fyrir svo lítið harkalega veltu á hann fer alla leið 20 refsistig, 280 stig og komið 1500 stig í öðru sæti 70 stigum að eftir Einari og 2 þrautir eftir. Sigurður Axelsson er aftur komin upp í 3. sæti, Gísli Gunnar Jónsson er í 4. og Gunnar Egilsson er komin upp í 5. sæti. 7. og næst síðasta þraut. Það var aftur svona smá hliðarhalli og hér er eitt dekk sem kostar keppendur 20 stig ef það er snert svona og hér er Haraldur Pétursson með annað afturhjóli fyrir utanbraut og þess vegna tapar hann 70 stigum, fær 230 stig hér. Það var Gísli Gunnar Jónsson. Hefur ætíð verið vandvirkur í svona þrautum, veit að dekkin eru dýr, rétt snertir hérna og leggur sér vel upp fyrir næsta hlið, ætla sér upp fyrir þetta hvíta. En vantaði grip og annað afturhjóli var fyrir utan og þar með eru líka farin hjá honum 70 stig og hann sveiflaði annarri höndinni, vitandi það að hann var að tapa mörgum stigum. Einar Gunnlaugsson. Já, snertið dekkið eða snertið ekki, það var eitthvað mjög hárfínt. Fær þó refsingu upp á 20 stig fyrir þetta dekk og kemst nú ofalega hér til að snerta dekkið, þar að segja merki brautarinnar með afturhjólinu og þar með fara aðeins 20 stig í viðbót, þannig að hann tapar 40 stigum hérna, 260 stig. Fær 30 stigum meira heldur en bæði Haraldur og Gísli. Og þá er það Sigurður Axelsson. Skiptingin sem nú er í byrjuð að leka en hann klárar þessa braut mjög vel, 300 stig, kominn með 1735 stig. Þá er það Gunnar Egilsson. Þetta er mikill slagur sæti hér. Einar Gunnlaugsson er í bestu stöðunni fyrir síðustu þraut, það er alveg greinilegt. Gunnar Egilsson fær 250 stig og komið 1650. Við sjáum það munar 50 stigum á Ragnari Skúlasyni og Einari Gunnlaugsssyni. Það eru 300 stig sem fást fyrir að fara alla leið, þannig að Ragnar Skúlason á góða möguleika hérna ef að Einar Gunnlaugsson klárar ekki í brautina. Sigurður Axelsson í 3. sæti. Og þetta byrjar hér á snarbröttu en stuttubarði og annað lítið barð og síðan er langur vegur upp á topp. En Einar gerir sér lítið fyrir og fer alla leiðina upp og hlýtur ekki nema 20 refsistig, 280 stig og lýkur keppni með 2110 stigum og nær hér 1. sætinu. Hann hefur áður sigrað í Greifatorfærunni 3 ár í röð, þó ekki fyrir á hittufyrra þar sem Haraldur Pétursson hirti 1. sætið og Íslandsmeistaratitilinn, þannig að þetta er kannski vísir að því að Einar Gunnlaugsson verði Íslandsmeistari í ár. Síðastliðin 3 ár hefur sá sigrað hefur í Greifatorfærunni orðið Íslandsmeistari. Ragnar Skúlason á ekki möguleika, það munaði 50 stigum og Einar tapaði hans 20 stigum, þannig að Ragnar Skúlason getur náð öðru sætinu hér ef hann fer alla leið og það gerir hann, fær 275 stig og lýkur keppni með 2055 stig og í öðru sætinu. Stórglæsilegt hjá Ragnari Skúlasyni. Sigurður Axelsson var í 3. sæti. Skiptingin var farin að leka fyrir þessa braut. Það er að segja sjálfskiptingin og það bil hér þá stoppaði hann og fór ekki lengra aðeins á framdrifunum og hann hrapaði alla leiðina niður í 7. sæti. Gísli Gunnar Jónsson komst upp í 5. en hér er Gunnar Egilsson kominn og í S-inu sínu í síðustu 4 þrautunum. Gunnar fer hér á 300 stigum og lenti í 3. sæti, Haraldur Pétursson í 4. sæti og tíma okkur er á þrotum í kvöld. Birgir Þór þakkar fyrir sig að þessu sinni. Það verður keppt á Vélsleðum á Snæfellsjökli næstu helgi og næsti þáttur verður eftir hálfan mánuð hér á Stöð 2. Takk fyrir og verið sæl.